Maega keluargaku de namaelo massempajang ko engka pura podangi makkeda, rugi ko massempajang narekko de muhusu massempajang. Rugi ko massempajang narekko de missengngi niga massompa, niga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Passongko bolong, manre sokko bolong. Awwe kodong, magai namadodong. Pakkolingi pemeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah. Pak Salam Beli Jati yang jawab salam saya, saya doain semua banyak rezeki. Pak Salam Beli Jati yang jawab salam saya, saya doain semuanya naik haji. Purani mendaftar? Mettaupa. To purai lagi mendaftar, de pissengi uppanna pina berangka, menre lalo si dana hajie. Nammagi-magi engka laleng, nawedding manekki mallejjai tana marajae. Amin ya rabbal alamin. Yang terhormat Bapak Camat Tempe, begitupun seluruh jajarannya atau pejabat yang mewakili beliau. Yang saya hormati Lurah Kelurahan Tempe, yang saya hormati pengurus masjid, pembina Pondok Pesantren Tahfiz, yang saya hormati Ketua Panitia Pelaksanaan Peringatan Isra Mi'raj, alena tomalebbita gurutta, yang tadi juga menyampaikan sepatah kata atau sambutan untuk kita semua. Yang saya hormati para ibu-ibu majelis taklim Masjid Nurul Ittihad, ya. Ini kalau ada ibu-ibu, aja takhawatir gurutta, aja takhawatir. Insya Allah acara kita sukses itu, insya Allah. Ya. Bapak-bapak, para tamu undangan yang tidak sempat saya sebutkan satu persatu namanya, namagi-magi deto nakurangi apa kelebbirekku lori di mana. Nasaba saya yakin dan percaya, iyako idie ko lalenna Kota Sengkang, maega anre gurutta. Nasaba pusatnya di sini pesantretta, Pondok Pesantren As'adiyah yang didirikan langsung oleh anre gurutta Al-Maghfurullah, gurutta As'ad. Maka insya Allah, mudah-mudahan ye wanuwata mabbarakka nanapaturungi pammasena Puang Allah Ta'ala ri idi maneng. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Sining tomatoa malebbikku enrengnge sulessurekku, insya Allah rimasei ri Puang Allahu Ta'ala. Pada laoni mai to sukkuru maraja lo ri sese araja kuasangenna Puang Allahu Ta'ala. Puang patabbollo-bolloangngi pammasena lo rikkeng idi maneng iyatanna, nato pada engkaki silaksanakangngi peringatan Isra Mi'raj. Meskipun ini sudah akhir daripada bulan Rajab, bahkan di kalender lain ini sudah masuk awal bulan Sya'ban. Tapi yasengnge sumange kecintaan kepada Rasulullah, degaga alasatta. Tetap kita buktikan, minimal kita melaksanakan kegiatan seperti ini, namagi-magi insya Allah idi manennai umma'na Nabitta lolongeng syafaat matti ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Untuk itu, mari kita buktikan rasa syukur kita kepada Allah, minimal pada engkani ilappa ri laleng lila, naipattemmu to ri laleng atitta, kita mengucapkan kalimat hamdalah, alhamdulillahi rabbil alamin. Makkutoparo salawa nennia pappassalama massolo ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah, idi maneng umma'na Nabitta, yakin dan percaya, Bapak Ibu, kita akan dapatkan syafaat, yasengnge syafaat bantuan, pertolongan langsung pole Nabitta, rigau engkata idi umma'na ye tuli massalawaki lo ri Nabitta. Man shalla alayya, nigi-nigi massalawa ria naseng Nabitta, wajabat lahu syafaati, engka nakitullolongeng syafaat matti resso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Insya Allah. Apalagi kalau ibu-ibu majelis taklim begini, sering sekali itu dia bersolawat dengan menyanyi-nyanyikan solawat itu. Makessing kapang di, de' namarigaga kapang di, kita sama-sama bersolawat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Semua. Sallallahu, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Namagi-magi barakka salawat yang ke lasana napatarakke Puang Ta'ala lasana. Amin. Namagi-magi barakka salawat ye makutte tabbukka parukkusenna, terutama makkunraiye tabbukka parukkusenna nolongeng jodoh yang saleh. Amin. Namagi-magi barakka salawat ye mega problematika hidupnya, persoalanna ye okko lino, namagi-magi kita keluar dari berbagai masalah. Amin. Namagi-magi barakka salawat ye mega inrenna cicilanna leppe maneng masiga. Amin. Insya Allah. Kota Waja i leppe tu. Ya. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyatu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mappammula tama'na uleng Rajja, natuntutni makkeda tabacai parellu doangengnge. Biasa mutu napaggurang maneng anre gurutta. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Biasa mutu itamba ikfir lana zunubana. E Puang, abbarakkaki ka ye uleng Rajja, makkutopa uleng Sya'ban, wa ballighna Ramadan, namagi-magi ilolongengngi uleng Ramalang. Ikfir lana zunubana, e Puang, addampengiki e sininna dosa-dosata mai, he Puang. Bahkan biasa santri-santri kami menyanyikan juga itu, Pak. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana, ikfir lana dzunubana. Ayo ibu-ibu. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana, ikfir lana dzunubana. Amin ya rabbal alamin. Iyatu Bapak Ibu, narekko mabbicara Mi'raj tau atau Isra dan Mi'raj, sebelum kita bahas dan mengupas aga yasengnge Isra, aga yasengnge Mi'raj, tapi parellu irisseng makkeda aga yero saba'na magi hanengka yero Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diisrakan, ipallalengngi dari Masjidil Haram, pole Masjid Haram di Mekkah, lao ri Masjidil Aqsa okko Palestina. Parellu yisseng agaro kronologisna. Nasaba sininna suatu peristiwa engka maneng tu saba. Engka kecelakaan pasti engka saba'na. Magi haro? Ya. Tentu kita harus melihat juga aga iyaro passabarenna magi hanengka Nabitta diperjalankan, dimi'rajkan oleh Allah. Iyaro wettue, Bapak Ibu, di bulan Rajab, bahkan disebut pada tahun itu Amul Huzni. Aga yaseng Amul Huzni? Tahun kesedihan. Nangkani riaseng tahun kesedihan nasaba iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam maladde masse babuana, maladde berduka cita. Magi, Bapak Ibu? Nasaba mate to ripojinna. Ketika itu, mate kasi amurena Nabitta, yang mana ye amurena Nabitta tuli linrungi Nabitta dari gangguan siapapun, maka pamannya yang lebih dahulu untuk membela Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi kasi na mate? Kira-kira ko loka makkutana, nigaro senna amurena Nabitta yang selalu melindungi Nabi? Setelah kakeknya meninggal, Abdul Muttalib, diserahkan kepada pamannya. Siapa nama pamannya, Ibu? Magi ha nengka? Niga, Pak? Niga senna, Pak? Abdul Latif. Abdul Latif maccaramae. Abu Talib. De'na metta iyaro, Pak, dalam riwayat lagi ternyata mate sikasi bainena, baine pertamanya yang bernama Sayyidati Khadijah. 25 tahun Sayyidati Khadijah setia membersamai Rasulullah. Makkutoparo Nabitta setia dengan Sayyidati Khadijah. Jadi hakikinna yatu, Pak, Bu, tabe. Nabi itu orang paling setia. Aja tacape, makkedaga maki Nabi orangnya tidak setia, tassalaki tu. Iyatu Nabitta setia. Iye tomani tu Nabitta namabbaine, mate tomani tu baine pertamana yasengnge Sayyidati Khadijah. Bahkan engka ada-adanna Sayyidati Khadijah, de' nulle mallupai Nabitta. Aga iyaro ada-adanna Sayyidati Khadijah, Pak, Bu? Makkedai Sayyidati Khadijah, "Ya Rasulullah, baja sangadie ko mateka, narekko melokko lokka berdakwah, melokko lewati suatu sungai, menyeberangi sungai, na dega wedding muola atau engka jembatan na masolang iyaro jembatangnge, okko weddingngi ya Rasulullah, loko ku kuburuku, mukai kuburuku, mualai tulang bululangku, mupasisambung nappa mola iyaro sungai e." Subhanallah. Di situlah Nabi tidak bisa melupakan kata-kata itu, Pak. Sudah mau meninggal dunia, engka upa ada makessing. Jangankan, Pak, waktu hidupnya, subhanallah, Sayyidati Khadijah berkorban jiwa dan raganya untuk demi dakwahnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko engka bene makkue kessippaga? Di, insya Allah. Tapi jangan berharap, Pak, meloki beneta pada Sayyidati Khadijah, nappa idi de julle pada Nabitta Muhammad. Nih. Dan pada waktu itu meninggal Sayyidati Khadijah, di situlah Nabi tambah sedih. De'pa nametta kasi lisuna. Yarega matena Abu Talib amurena, magi hana mate sibainena orang yang tercinta, orang terkasihnya itu, Pak. Jadi, iyatu Nabitta, Bapak Ibu, menurut riwayat, ye manitu namaega benena, mate to manitu bene pertamana. Jadi, kalau ada bapak-bapak yang selalu memproklamirkan makkeda, harus ikuti sunnah Nabi, pakessingi. Aja tasitengnga-tengnga. Ko meloki pangeccoki sunnana Nabitta, maega beneta, tajangi mate bene pertamata. Nabi begitu. Itu pun, Pak, tabe. Setelah meninggal Sayyidati Khadijah, memessa Nabitta siuleng matena Sayyidati Khadijah, mabbeneni. Tapi tessemmo iyaro napubenewe yang bernama Saudah. Iyaro Saudah sudah lanjut usia. Kalau bisa kata-katanya anak muda sekarang, expire nih. Nih, taulle kira-kira ro. Sudah expire, lanjut usia, anaknya enam orang. Tullemo. Makanya aja, Pak Budi, aja tau macapi yasengnge melo laksanakan sunnahnya Nabi. Coba taite ko meloki mappammula dari awal. Nabi pertama-tama memang sudah beristri seorang janda yang berumur 40 tahun, Nabi 25 tahun. Bayangkan itu, Pak. Ya. Umurnya Nabi 50 tahun, mate toi Sayyidati Khadijah. Berarti pas 25 tahun sibawa Sayyidati Khadijah Nabitta, nalisu ri pammasena Puang Allahu Ta'ala ye benena. Nappa itu napubene Sauda, nappa itu napubene Sayyidati Aisyah. Ye tomani tu anak, apa, benena anak dara. De gaga laingnge, sangadinna janda yarega orang-orang yang mau diselamatkan. Tapi makkeda gammaki sipa, na megapo janda melo diselamatkan. De, kalau begitu Bapak Ibu kembali cari SIMKA sama istri. Apa itu SIMKA? Surat izin menikah kembali. Tanya maki beneta. Tapi jangan maki, Pak, Bu, kita, ya, mengkeluar-keluarkan, terutama bapak-bapak, hal yang seperti itu. Seddi lagi kada diule pura, Ibu, di. Betul, Ibu? Coba gara Ibu mappattonga. Nah, di sinilah Bapak Ibu, Nabi mengalami sangat sedih. Bahkan dikatakan amul huzni. Maka pada waktu itulah engkani ro wettue, Bapak Ibu, dihiburlah Nabi. Digembirakan Nabi oleh Allah. Dengan cara apa? Diperjalankan, diisrakan. Jadi Isra itu berjalan sampai ke, apa ini, di Masjidil Aqsa di Palestina, mengendarai burak. Ye, kendaraan burak, Pak, bukan kendaraan biasa. Sekarang teknologi canggih, de'pa gaga mulle kala canggih ye burae. Iya, Pak. Kecepatan cahaya, nakala lalo yero kecepatan cahaya. Iya, ku makkepaidi mate, makke nappa mile, ai, lebih cepat lagi itu, Pak. Subhanallah. Jadi itu Nabi ditemani itu dengan kendaraan burak. Lettu yoko Masjidil Aqsa di Palestina, barulah dijemput oleh malaikat Jibril. Okkoni ro siruntu malaikat Jibril dan diantar langsung oleh malaikat Jibril. Singkat cerita, Bapak Ibu, naik ke langit pertama, sampai langit kedua, ketiga, empat, lima, enam, tujuh, sampai ke Sidratul Muntaha. Bayangkan, Bapak Ibu, dan pada waktu itu masih mau lagi naik Nabi, tapi malaikat Jibril tidak sanggup menemani Rasulullah. De'na nulle malaikat Jibril, sampai makkutanani Nabitta, "Magi ha de' mulle malaikat Jibril?" Na engka ko iko tercipta pole cahaya. Sementara iya berbeda ciptaan saya dengan engkau, ya Jibril. Tapi makkeda Jibril, "Enre'ni Muhammad, nasaba ko iya menre terbakarka." Makanya cocok iyatu naseng Imam Ja'far Al-Barzanji ri laleng kitta Barzanji makkeda itu, "Anta nurun fauqa nurin." Iko Muhammad, cahaya di atas cahaya. Dari nurullah, lao ri nuru Muhammad, ye maneng napai dipakewe. Ya. Maka oleh sebab itulah Nabi melanjutkan perjalanan. Perantara Sidratul Muntaha dengan arsy-Nya Allah, yenaro yaseng, Pak, Bu, alamul mustawan. Aga yaseng alamul mustawan? Antara arsy dengan Sidratul Muntaha, okkoniro Nabitta siruntu langsung Puang Allahu Ta'ala. Napasujud Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah itu memberikan salam penghormatan lao ri Puang Allahu Ta'ala, yang ke biasa narekko engkaki massempajang. Aga bacana iyero? Makkedai Nabitta lao ri Puangnge, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah." Segala penghormatan, segala keberkahan, abbarakkakeng, asalamakeng, pammase, iko maneng mappunnai, Puang. Nabalini Puang Allahu Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Asalamakeng mappunnai Muhammad, nennia abbarakkakeng, nennia pammaseku selalu tercurah kepada engkau Muhammad. Yero Nabitta, Bapak Ibu, setelah memberikan salam penghormatan, yelenni to asalamakeng ri Puang Allahu Ta'ala. Dan Nabi de' namelo alalena salama. Nappa nangngerrang idi umma'na maneng ye. We, engka to ummakku. Makanya Nabi menyampaikan lagi kepada Allah dengan salam, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin." Asalamakeng wappunnai, nennia asalamakeng to nappunnai ummakku, begitupun umatku, terutama umatku yang saleh dan salehah. Ini, Pak. Jadi ini, Pak, percakapan Allah dengan Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tahiyat itu kalamullah, kalam Allah dengan kalam Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi aja tacapa iyaro tahiyae. Kasih spasi di situ, Pak, narekko mabbacaki tahiyya. Aja tamapperi-peri. Nasaba biasa to wita ko ramalangi, cedde-cedde nappai siaga, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Magamoro tahiyyana bela. Ini, Pak, pakessingi. Idi, Ibu, massempajaki, pakessingi. Idi, Pak, pakessingi. Karena itu ada kalamnya Allah, ada kalamnya Nabi. Bahkan nappagguruanni anre gurutta panritae. Ye idi maneng umma sellengnge, narekko poleki jokka, mettai salai bolata, de'gaga tau laleng bolae, maka meloki tama, tania tu bere selleng tabaca. Tania bere selleng ibaca. Nasaba magai, de'gaga tau laleng bola. Ko bere selleng tabaca, nadisseng keda de'gaga tau laleng bola, nangka mabbere sellengki nappa engka to makkeda, "Waalaikumsalam," nulle maseleng-selengki tu. Iya. Antara ji mattanru monroi bolae, atau gangka panga tamaki bolae. Nah, makanya ini yang dibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Tapala moro, Bu? Wasengngi de tu kata massempajang. Nih, Bapak, hafal di? "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Tabukkana babanna pintunna bolata, tabacani, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Tidak perlu dijawab, nasaba ye bere sellenna Nabitta ye nelengngi asalamakeng ri alena, makkutopa idi ye umma'na Muhammad. Selama tabaca ye, Pak, Bu, salamaki, nennia mabelaki pole gangguan-gangguan jin dan setan di rumata, wedding to napabbarakkai Puang Allah Taala bolata, wedding to sebagai pattimpa pappidalle mabbarakkai, insya Allah. Jadi tabaca ye. Ko pura tasalai bolata. Bahkan termasuk ko engka melo tama bola baru. Iya he, sebelum tama bola baru kita baca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Termasuk ko engka melo mabbuka toko baru, melo kita tama toko baru, ta iya jolo tabaca, supaya amaleki asalamakeng, nekia mabbarakka gai, mabelaki pole gangguan-gangguangnge, dan insya Allah sebagai dalle mabbarakka ilolongeng, insya Allah. Ini, Pak. Selanjutnya, ketika itu Nabi setelah bercakap oleh Allah, nangkani kasi ipatterimangeng tu parenta sempajang. Isseng manenni makkeda siaga ro parenta sempajang, 50 wettu, Pak, pertama-tama Nabi diperintahkan itu. Nalani, ya, singkat cerita ya, aja na ucarita wettunna jokka ko neraka suruga. Ya. Wettunna na iyaro, Pak, Nabi setelah menerima perintah salat, anno'ni. Ketika itu sampai di langit ketujuh, siruntu'ni nenekna, yaregga kakeknya Nabi, ya, yang bernama Nabiullah Ibrahim alaihi salatu wassalam. Iyena rupa Nabi Ibrahim sebenarnya tu ambo'na sininna Nabi e, nasaba keturunan Nabi yang paling banyak itu. Ya, dari Nabi Ibrahim, termasuk alena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biasa tu, apalagi ko nenek siruntu appo, kakek ketemu dengan cucu, makkutana-kutanani tu. Makkutanani Nabi Ibrahim, "Muhammad, apa yang engkau dapatkan, aga mulolongeng siruntu Puang Allahu Ta'ala?" Makkedani Nabitta, "Engka nasengnge ulolongeng parenta sempajang 50 wettu." Beuh, makkedai Nabi Ibrahim, "Maega-ega seddittu. Narekko nulle pigau iye umma'nu 50 wettu, assellengekka ku umma'mu." Makanya tu dalam tasyahud kedua atau tasyahud terakhir, tahiyat terakhir, Bu, Pak, aga ibaca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidun Majid." Ini, Pak, salawat Nabi Ibrahim. Iya. Kalau misalkan, Pak, ndak usah kita perdebatkan di mappake Sayyidina sibawa de. Cocok maneng mo tu. Yang mau pakai Sayyidina sama tidak pakai Sayyidina tidak ada masalah, Pak. Cocok maneng mo, sama-sama ada dasarnya. Di, yang selalu mempermasalahkan, jangan pakai Sayyidina, jangan juga apa, pakai Sayyidina juga. Kalau selalu ada memperdebatkan begitu, Pak, hindari maki. Taro moi idi, Pak, massempajang ipake ga Sayyidina atau tidak, itu ndak ada masalah daripada ipersoalkan, iperdebatkan apa de tamassempajang. Betul? Iya. Apa mega tu tau makkoro, Pak, Bu. Nah, selanjutnya, Pak, Bu, napaggurutta anre gurutta panritae ternyata iye. Salawat Nabi Ibrahim yang nak tabaca iye di tasyahud akhir, Ternyata seddi to aggurang maraja ridi manengngi. Okko engka tau pa pura naniakeng, yang penting pura taniakeng. Nappa de'pa narapi, misalkan menre tana marajae, de'pa tamenre umrah, apalagi menre haji, ya, terutama ye meloe umrah, tabaca ye salawat Nabi Ibrahim. Ya, iyaronna. Nasaba magai, niga pertama bangungi Masjidil Haram atau Ka'bah, iyanaritu Nabitta Nabi Ibrahim. Makanya salawaki, barakka salawat Nabi Ibrahim, Pak. Namagi-magi ulle kunjungi iyaro bola pura naebbue, bangunan na pura naebbue, yakni Baitullah. Insya Allah, Pak. Insya Allah, Bu. Amalkan ini, amalkan. Insya Allah. Selanjutnya kalau sudah kita amalkan ini, tidak bisa lagi, mennenungki baca surah Yasin setiap malam Jumat. Nih, sudah lagi dibaca, siulenni de'pa tamenre, tambah lagi surah Ar-Rahman, surah Al-Waqiah. Nih, ko pura manenni tambai siaro surah Ar-Rahman, surah Al-Waqiah, siulenni de'pa tamenre, tacoba-coba ni gare baca surah dare'ta, surah tanata, nappa gadekang, insyaallah. Ya, engka tu laleng. Tapi wedding menjadi agak tambah masalah. Ya, tapi insyaallah yakinki Pak Budi, yakinki, apalagi ditambah dengan doa, "Allahummarzuqna ziyaratal haramain," insyaallah. Atau, "Allahummarzuqni ziyaratal haramain." Dua-duanya, Pak, untuk diri sendiri dan untuk jamaah boleh semua itu. Nah, selanjutnya Bapak Ibu, setelah bertemu dengan Nabiullah Ibrahim alaihi salatu wassalam, menno'ni Nabitta di langit keenam, siruntu'si Nabitta sibawa Nabiullah Musa alaihi salatu wassalam. Siruntu'na Nabi Musa, iyaro Nabi Musa makkutanani lao ri Nabitta, "Muhammad, aga tu mulolongeng?" Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Engka naseng parenta sempajang 50 wettu." Tasseleng Nabi Musa, "Muhammad." Pada mutoi di biasa, Pak Budi, okko tasseleki biasa tu napagi pau, "Muhammad." Iya. Beda tu, aja hammae. Pangkato tu biasa paui hammae. Ye makessiko makkedaki Muhammae. Muhammad, itu artinya kita memuji. Artinya kita menyebut namanya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engka anana pamabu Muhammad, Muhammad, Muhammad. Atau engka anana melo leppo, engka oto labu Muhammad, Muhammad, Muhammad. Itu, Pak. Jadi biasa memang itu kalau kaget ki itu salah satu untuk mengingat atau memuji kepada Allah, termasuk kita memuji kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu. Jadi wettunna iyaro makkedani Nabi Musa, "Mega ladde iyatu ya Muhammad narekko 50 wettu. Minta dispensasi, illoko kurang lao ri Puang Allahu Ta'ala." Akhirnya Nabi, Pak, bolak-balik itu sebenarnya. Sampai dalam riwayat itu sembilan kali Nabi itu bolak-balik dikurangi lima, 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 namancaji mani lima wettu. Na wettunna na final lima wettu, Pak, makkutana si pemeng Nabi Musa, "Ya Muhammad, siagani tarenta sempajang?" Makkedani Nabitta, "Dari 50, sekarang alhamdulillah sudah menjadi lima waktu." Lima mani wettu Muhammad. Lima mani wettu Nabi Musa. Makkedai Nabi Musa, "Enre po, mega mopa iyatu." Beh, makkedani Nabitta, "Aga hatu? Masiri na ku Puang Allahu Ta'ala. Wekka siaga na millau-millau je. Masiri ladde na ya Musa." Makkeda, "De enre ko. Nasaba iyatu iya ummakku, saya saja dengan ummatku, duanrakang mele sempajakku, duanrakang to kuwenniwi, na maega ummakku de nulle pigaui. Mannessa keda duanrakang mi mele, duanrakang kuwenniwi, na maega pa de nulle pigaui ummakku. Enre ko pemeng Muhammad." Makkeda Nabitta, "We, de ulle. Masiri tegani lo utaro tappaku, masiri na millau ri Puang Allah Ta'ala, wekka siagani kurangi." Jadi termasuk idi umma'na Muhammad, ko engka tuli napoji, napoji millau, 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 termasuk makurasiri itu. Iya, Pak. Nah, itu. Jadi lima wettu, Pak, dari 50 waktu jadi lima wettu. Kira-kira ko engka umma'na Muhammad mangaku, iya umma'na Muhammad nakko de na massempajang, tania umma'na Muhammad itu. Nasaba Nabi, Pak, spesial dipanggil oleh Allah, ipaterimangengngi sempajangnge. Perintah puasa cukup turun ayat, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam," dan seterusnya. Turun ayat. Perintah zakat, wa ita'i zakat, cukup turun ayat. De' naparellu pa iyobbi Puang, apa, Nabitta. Perintah haji, semuanya ayat turun, Bapak Ibu. Tapi ini salat memang spesial. Jadi idi pa umma sellengnge, narekko misalkan de' tapigau iyasengnge sempajang, magaro pale pappojitta lao ri Nabitta. Ya, ko maladdeki mappoji lao ri Nabitta dan ingin mendapatkan syafaatnya Rasulullah, maka laksanakan ya, nasaba Nabitta pura ipatarimangeng langsung, Pak Bu. Bahkan ketika itu, Pak, langsung diajarkan oleh malaikat Jibril. Makanya itu ko poleki Tana Marajae, Pak, yang di dekat pintu Ka'bah itu ada batu segi empat sudah dikasih warna emas itu, yaitu onronna makkalejja Nabitta sibawa malaikat Jibril wettunna ipagguru yasengnge sempajang. Makanya Nabi mengatakan, "Sallu kama raaitumuni usalli." Meskipun berbeda-beda, Pak, caranya kita bersedekah, itu tidak ada persoalan. Nasaba engka maneng dasarnya. Berbeda mazhab, berbeda cara kita bersedekah. Nasaba engka maneng pura napigau tu Nabitta. Jadi, tidak usah kita perdebatkan persoalan metode atau bagaimana kita salat. Nih, apalagi Bapak Ibu, jangan sampai engka gamma pura tengkalinga ada-ada, namakuttuki massempajang. Banyak terjadi, Pak, terhadap keluarga saya, Pak, jujur. Maega keluargaku de' namaelo massempajang ko engka pura podangi makkeda, "Rugi ko massempajang, narekko de' muhusyuk massempajang. Rugi ko massempajang, narekko de' missengngi niga massompa, niga isompa." Rugi ko massempajang, narekko de' missengngi tudangenna sempajangnge, de' missengngi iga itettongeng. Rugi ko massempajang, de' missengngi lise'na sempajangnge. Rugi ko massempajang, narekko de' missengngi iga imanna imangnge. Ini, Pak, narekko meloki pikkiriki, memang ada kajian khusus. Tapi aja'na iyaro yala makkeda rugi bamma tu. Ya, sehingga de'na tu tau massempajang. Iya. Narekko melo ikaji, Pak, niga massompa, niga isompa, iya, iya mutu massompa, apa? Iya mutu massompa, iya mutu isompa. Tapi makin bingung kita. Iya mutu tudang, iya mutu itettongi. Iya, lise'na sempajangnge, "Aqimis sholata li dzikri," de'gaga laing sangadinna paringngerang lao ri Puang Allahu Ta'ala. Jadi itu, Pak Bu, sempajangnge, Pak Bu, tabe. Silahkan salat, persoalan khusyuk, itarimana sibawa de'na sempajatta, itu urusannya Allah, Puang Allahu Ta'ala missengngi. Di? Ibu? Ibu? Pak? Alhamdulillah. Semangat maneng mopi wita. Ini. Jadi, tak usah, Pak Bu. Nasaba maega tongeng to podangi makkoro. Memang ada kajian khusus itu. Tapi ko de'pa tadapi aja tapassai. Gara-gara yemmaro melo tadapi, na de' tamassempajang. De'? Meloka podangi, Pak Bu, ada ungkapan yang bagus sekali didengar ini. Engkalingaki makessing, Pak Bu. Engkalingaki supaya wedding tala mancaji prinsip, terutama dalam salat. Ada ungkapan ini, Pak, bagus sekali ini ungkapan. Iya. Lebih baik kita salat pikiran ke mana-mana daripada ke mana-mana ki tidak salat. Betul? Lebbi remmoi massempajang, lokega-lokega ye pikiratta daripada lokega ki lokega massappa minyak goreng, Bu, de' tamassempajang. Betul? Itu prinsip. Nasaba, Pak, ku meloki, Pak, 100% khusyuk de' yulle. Seorang aulia Allah de' nulle, Pak. De' nulle. Makanya itu, Pak, dalam salat. Ini, Pak, saya kasih ki tipsnya. Tipsnya, saya juga lakukan ini supaya sarekkuammengngi weddikki pale khusyuk. Kalau sudah kita usahakan, Pak Budi, minimal kita berusaha. Yang pertama itu, Pak, biasa nappagguruang anre gurutta panritae, di saat kita takbiratul ihram, de'gaga laing yang ngerang sangadinna Puang Allahu Ta'ala. Okkoi mappakanessai. Nah, wettunna puraki takbiratul ihram, ibacani doa iftitah, ibacani Al-Fatihah dan surah-surah lain, napalai nawa-nawata, maganiro lakkekku, de' maganale tauwe, maganiro balu-baluku, de' togaro nanu mega pangellikku, maganiro beneku, de' toga natuli mannenna ku bolae. Iya. Tulie mannawa-nawa. Makanya itu, Pak, fungsi salat, setiap gerakan engka kitu maringerrang lao ri Puangnge. Contoh, setelah kita takbiratul ihram, ko rukuki aga tapau? Allahu Akbar. Iya. Wettunna malilu paringerrangnge, agi pau Allahu Akbar. Berarti kembali kita memuji kepada Allah. Kembali kita berzikir kepada Allah. Setelah berdiri dari ruku, aga sipau, "Sami Allahu liman hamidah." Dipuji oleh Allah. Iya, ipuji Puang Allahu Ta'ala. Nah, ini, Pak. Setelah kita sujud, aga sipau, Allahu Akbar. Di saat sujud, laisi nawa-nawai, duduk, apa yang kita sebutkan, yakni Allahu Akbar. Berarti itu fungsi, makkeda idi iye de yulle 100% untuk khusyuk, maka setiap Allahu Akbar atau sami Allahu liman hamidah, okkoni rupa kembali ipassikua atitta lao ri Puang Allahu Ta'ala. Begitu, Pak. Ini tips yang pertama. Tips yang kedua, Pak Bu, cara untuk salat. Ini dalam kitab Mukhtarul Ahadis, Fazal Hamzah, saya ajarkan di pesantren di Dailil Banat Ujung Laro, Parepare. Dalam Fazal Hamzah ini makkedai Nabitta, "Idza shalla ahadukum fasalli salatal muwaddi." Narekko engka idi di antara kita, ye, sulessureng malebbiku, maelo khusyuk massempajang. Narekko massempajakki salatal muwaddi, pancaji ero sempajatta sempajang terakhir menurut kita ini. Sempajang terakhir dan akan berpisah untuk selama-lamanya yero sempajangnge. Tacoba-coba ni gare, massempajakki matu subuh. Tacoba-cobai itu salat subuhta, kita anggap itu adalah salat terakhir bagi kita dan kita akan berpisah selama-lamanya. Ko de takerrakeng aleta, nulle lariki tu. Magi waseng lariki, jangan sampai Allah, weh, mate amatongekka Puang. Iya, berarti depa na anu atitta, depa yappasanre lao ri Puang Allah Ta'ala. Kan tu makkedaki, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sitongeng-tongenna pakkasuwiyakku, iya, onro-onroakku dan lain sebagainya, Pak. Atuo-tuongekku lillahi rabbil alamin. Bahkan biasa idi ko meloki massempajang agi pau, "Ilahi anta maksudi." De'gaga wakkattai to. Puang Allahu Ta'ala yakkattai. "Waridhaka matlubi." De'gaga yang kita harapkan adalah pammasena Puang Allahu Ta'ala. Jadi itu, Pak. Jadi aja ni pobawang iyaro. Nappa de tamappasanre ri Puangnge. Ini. Masa mega to tau, Pak, weh, nabaca, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya." Nappa matu mapeddi ulunna, Puang Allahu Ta'ala sinasalangang. Aga pale ku makkua tu. Ini, Pak. Kalau kita sudah serahkan, insya Allah, pada iyaro di tips untuk salat, tacoba-coba mai, Pak Bu. Nasaba ko makkedaki, narapi amatongengi ajalakku. Itu ajal, Pak Bu, ko de'gagapi, pasti kita tidak akan mati. Tapi amo maga, Pak Bu, ko ajalengnge napoleki, la yastakhirun wa la yastaqdimun, de yulle pamundur, de yulle pamaju. Makanya ini, Pak, loki massempajang, tabaca iyaro. Apa? Niatkan itu, Pak. Makkeda, massempajang subuh ki, yangga iyaro sempajang terakhir dan meloki massaranna selama-lamana iyaro sempajangnge. Biasa taterringeng aleta tu, Pak. Tacoba-coba moi. Di? Bisa dicoba, Ibu? Bisa, Bu, di? Pak, bisa dicoba, Pak? Iya, alhamdulillah, insya Allah, Pak. Tips yang ketiga, makkeda tu Nabitta, "An ta'budullaha ka'annaka tarahu, wa illam takun tarahu, fa innahu yaraka." Iya. Engkaki massempajang, makkeda engkanitu yita Puang Allahu Ta'ala. Wa illam takun tarahu, tapi narekko de yulle mita Puang Allahu Ta'ala, fa innahu yaraka, mannessa makkeda Puang Allahu Ta'ala nitaki wettutta massempajang. Ko yakin apa? Nitaki Puang Allah Ta'ala massempajang, saya yakin kita perbaiki salatta. Ya, tapi terkadang katu tau nappai petta cama mitai lo massempajang, wuh, mappada ku husu ladde mana massempajang. Ite ko gurutta matu massempajang, undoe. Allah, Allah, Allahu Akbar. Bismillah. Iya, ihdinas, weh, pada sedding. Weh, lettu ro sempajanna. Apa engkero anre gurutta pale mitai. Nih, de'gaga anre gurutta. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum, assalamualaikum. Lari sih. Ini, Pak. Ini salat, Bapak Ibu, ada juga levelnya, ada tingkatannya. Tingkatan pertama itu, Pak, ada orang salat menjadikan salat hanya sebatas menggugurkan kewajiban. Aga yaseng sebatas menggugurkan kewajiban? Pura massempajang, selesai. Yena tu, Pak, maega tau pura massempajang, nalo mappabbitte manu pemeng aga tu, yemi tu sebatas menggugurkan kewajiban ya tu. Ko engka pura massempajang lele mutu mabbelle, mabbelle kutue, itu, Pak, menggugurkan kewajiban mi itu. Nih, ko engka pura massempajang lele mutu si carita-carita jana, ai. Yemi tu massempajang, asal massempajang mani tu, menggugurkan kewajiban, yang penting purani. Loi boto, pura massempajang, pura lo boto, lo minung maga, ai asal massempajang mi tu, Pak. Iya. Makanya jangan ki salahkan ayatnya Allah. Nasaba mega tu tau paui makkeda iyarona Puang Allah Ta'ala narampe ri akorang malebbina, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Magi hanengka pale, kalau salat bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar, magi pale mega upa to massempajang korupsi, magi pale mega upa to massempajang mabbelle, magi pale mega to massempajang lumutu boto. Berarti salatnya belum berfungsi. Kalau salat sudah berfungsi sesuai fungsinya, Bapak Ibu, berarti makessing itu sempajatta, tidak dipertanyakan lagi. Kalau belum berfungsi sesuai fungsinya tadi, minimal ini satu fungsinya. Di antara banyak, apa fungsinya salat, Bapak Ibu, minimal ya yulle. Ko yulle ye, luar biasa matanre-tanre tongen itu amalatta yarega teppeta. Deh? Nasaba, Pak, tidak ada jaminan kita ini sebagai manusia biasa. Ustaz juga manusia biasa. Kita semua adalah manusia biasa, tapi insya Allah yakin dan percaya yulle mola ye Bapak Ibu. Bisa kita memfungsikan salat sesuai fungsinya tadi itu, inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Tapi yang penting, Pak, bukan salat dijadikan sebatas menggugurkan kewajiban. Yang kedua, Bapak Ibu, level kedua, ada orang yang salat, salatnya itu dijadikan sebagai kebutuhan. Aga yaseng yalai mancaji kebutuhatta? Akkalebarakeng ye upodangi. Bapak Ibu, narekko maluasaki yarega malupuki, karena itu, Pak, ko maluasaki kita butuh nasi, butuh makanan, betul di? Betul. Ketika kita butuh makanan, pasti kita ke mana-mana mencarinya. Pasti kita mau dapat itu makanan. Ko de' yannasu ku bola, pasti sappa ki, lele ki sappa, ke ki wedding manre. Karena itu dijadikan sebagai kebutuhan. Makkumutoi ye sempajangnge. Di saat kita jadikan kebutuhan, amo maga sibukta, amo maga carata, amo maga aktivitasta, di saat panggilan untuk salat, maka tentu kita, Bapak Ibu, melaksanakan salat itu. Maja taseddi ko de' tamassempajang. Tama wettu sempajang yang ko pajama-jamatta de' napura, mannawa-nawaki tu. Berarti itu sudah mulai salat dijadikan kebutuhan. De' sedding namanyameng pappeneddita ko de'pa tampura massempajang. Betul, Pak Budi? Iya. Atau loki Juppandang, napattama mangaribie, pole supire de' naelo leppa paku masijie, mannawa-nawa titta mangaribi, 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 de'pa tampura massempajang. Tapi masih mending itu, Pak. Kalau tuli mannawa-nawa ati makkeda de'pa tampura massempajang, masih mending itu. Ya, berarti kita masih betul-betul butuh, apa, dijadikan salat sebagai kebutuhan untuk kita. Nasaba iyapa namanyameng pappeneddingnge narekko puraki ha massempajang. Ya, saya yakin ibu-ibu dan bapak-bapak jamaah semua di sini sering merasakan itu. We, de'pa je tapura massempajangnge, cede-cede ko engka nappa banni, nappa metta de'pa je pura massempajang, berarti itu, Pak, alhamdulillah, ko engka artitta makkeda de'pa pura massempajang, de'pa pura sempajang, nappa massempajaki, berarti itu sudah berarti salat dijadikan sebagai kebutuhan. Dan berarti itu, Pak, kita rajin salat. Berbeda tosi itu kalau engka tuli pawi makkeda, tamai matu lore bangi masiji, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Muhammad, lorosi. Basi matu assarai, Allahu Akbar, Allah, assara si. Mangaribi matu, mangaribi si, isa si, lakuttu. Ini, Pak. Berarti termasuk orang malas salat itu. Nih. Jadi ini, Pak, Bu, insya Allah idi maneng umat selleng malebbi engka hadir, mudah-mudahan engka ye riatitta ye. Yepa namanyameng pappeneddingnge narekko puraki massempajang. Makanya ada ungkapan ulama kita, Bapak Ibu, "As-salatu mi'rajul mu'minin." Yetu sempajangnge miraje'na idi ye to mateppe'e. Apa ko maneng itu sempajangnge panonroi. Narekko makessing itu passempajang, insya Allah makessing itu lengnge. Nih, makanya itu, Pak, Bu, itu, Pak, fungsinya salat luar biasa. Insya Allah idi maneng ye, mudah-mudahan salat dijadikan sebagai kebutuhan. Yepa tamanyameng pappeneddingnge ko puraki massempajang, apalagi kalau kita sampai salat tepat waktu dan salat berjamaah di masjid, insya Allah. Level ketiga, Bapak Ibu, salat dijadikan sebagai kenikmatan. Aga yero? Sempajangnge yele pappenyameng mettoni. Ini, Pak, makamnya para wali kita ini. Para wali kita ini, Pak, subhanallah. Napancaji pappenyameng mettoni iyaro sempajangnge. Makanya itu para wali-wali kita, Bapak Ibu, sedikit-sedikit lagi salat, sedikit-sedikit salat, sedikit-sedikit salat. Nasaba iyapa namanyameng narekko massempajangngi. Jadi sedikit-sedikit salat. Iyapa idi jamae, sedikit salatnya. Iya. Jadi itu wali. Bahkan malase, Bapak Ibu, ko narapi wettu sempajang, subhanallah. Ini kajajiang, Pak, Bu, tabe. Saya alumni Darud Da'wah wal Irsyad. Ya, anre gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang pernah diajar oleh anre gurutta Asad. Ini subhanallah. Jadi kita semua di sini satu nasab keilmuan ini. Jadi subhanallah. Dari aja anre gurutta Ambo Dalle, Pak, Bu, de' namariga ucaritangi cinampe. Iyaro gurutta Ambo Dalle sudah lanjut usia pada waktu itu. Maccarita senior-senior kami, Pak. Wettunna ko loi jokka, biasa ikepa atau digandeng tangannya atau ipakkursi rodai. Nangka naseng sewa wettu iyaro anre gurutta Ambo Dalle tama masiji massempajang. Wettunna massempajang idi iye santrinna de'gaga katenning amo siddi, bahkan de'gaga kursi rodana, mabela ero kursi rodae, magi hanengka na ero anre gurutta tettong massempajang sempurna seperti bukan orang yang lanjut usia, seperti tania to malasa. Nasaba magi, Bapak Ibu, wettu ero nala pappenyamengi ri alena, makkeda sempajangngi pappenyameng lo ria. Amu to malasai mapeddi uttu'na, ko wettu wassempajang, Pak, maja pappeneddinna. Pokoknya dia ada motivasi, semangat untuk berdiri menegakkan salat lima waktu, subhanallah. Tapi matanre-tanre pi, Pak, makamna. Deh, tapi insya Allah mannennungekki mannennungeng, kita bisa capai itu, Pak. Malasaki siminggu, pokoknya maja ko de' tamassempajang. Ya, bahkan makkuragaki pekko carata yulle tettong. Tapi jangan dipaksa, Pak Budi, nasaba agamata ko de' yulle tettong, yulle wedding moto tudangnge. Makanya tidak ada alasan salat. De' yulle tudangnge wedding moki liu. De' yulle liu bisa pakai isyarat. De' yulle ni pakai isyarat, pakai hati. De' yulle pakai hati dan lain sebagainya. Isempajangi maniki itu. Itu, Pak Budi. Jadi ini silahkan Bapak Ibu. Ya, apalagi Bapak Ibu, kalau kita lanjut berjamaah di masjid, subhanallah. Beh, engkana sijang macceramah di seddingi, meloni tette 10. Ya. De' namarigadi, lanjut pi cedde di. Ya. Apalagi Bapak Ibu, kalau salat kita ini berjamaah di masjid. Selain alebbireng 27 derajat kita dapatkan, bagi yang berjamaah, Bapak Ibu, selama 40 hari dengan berjamaah dan mendapatkan takbiratul ihramnya imam, mannennungeng iyaro 40 essona 40 wenni, de' nengka nalpa, de' namassebbo, nanalongeng takbiratul ihramnya imam, takbir pertamanya, Bapak Ibu, makkedai Nabitta di dalam riwayat At-Tirmizi, "Bara'atani," dia akan diberikan dua kebebasan. Dua kebebasan itu apa? "Bara'atum minan nar," ipabelaiki, dibebaskan dari api neraka. "Wa bara'atum minan nifaq," dibebaskan dari kemunafikan. Nasaba mega tu makkasola, Pak, tu munafi'e. Apalagi menjelang pemilu ini, tahun politik. Missemo yanu caleg ero. Makessing ladde ko yolota tu. Pas matu lo iko tu kampus walie, ai de upoja yanu masekke. Insya Allah kalau kita menenung mabelaki pole orang-orang munafik begitu, Pak. Termasuk diri kita dijauhkan dari sifat-sifat kemunafikan. Dan itu, Pak, yang lebih utama, bara'atum minan nar, kita dibebaskan dari api neraka. Yang penting itu tadi kita dapatkan 40 hari, 40 malam, lima waktu, dan kita dapat takbiratul pertamanya, takbiratul ihram yang pertama itu, Pak, Bu. Didapatkan di saat imam berdiri, na de' tamassebbo, dan itu, Pak, menenung 40 hari, maka itu dua kebebasan kita dapatkan. Ko makkutanaki idi ibu-ibu e, magana pale Ustaz, misalkan apa 30 ni essona, 30 toni wenninna Ustaz, nappa mabbendera merah ka. De' namarigaga. Artinya, tetap kita tidak sholat, namun tetap nanti akan terhitung itu. Tasambung mani matu. Yang penting aja tamakalation. Aga yaseng makalation, makalasi. Narapini, mapaccini wenninna, ragu-ragu mopi ha, nasaba iwas wisu itu, Pak. Selalu ada itu keraguan-keraguan di, aja na macemme jolo, anu, kamasi matu messu. Akhirnya natunda-natunda. Be, lettu subuh, matinro lele Muhammad. Na de' naga messu ero, de' tona nadio, de' tona lo massempajang. Iyaro yaseng makalation. Nih, Ibu, de' to tamakalasi di, insya Allah. Makkeda gammaki, anu Ustaz, de' pernah melli sampo bapakna. Wah, de' tona wajib itu sampoe. Tabe di, Ibu, kita mandi wajib itu jangan dulu pakai apa-apa. Yang penting pada petemu-temu iyaro wewe jolo ri aleta. Kasih yang lubang-lubang, tapanu manengi. Nasaba kalau pakai sampo, langsung pakai sabun, jangan sampai saya khawatir menjadi air mustakmal. Aga yaseng air mustakmal? Air suci tapi sudah tidak mensucikan. Nasaba tercampur ni sampo siba sabung. Makkumuto idi pako mandi junub ki tabe. Okko idi pa mandi junub ki, tapattemu-temu maneng jolo iyaro wewe ko tubutta. Iyaro engkae sebo-sebo sita, takanu maneng. Nappa matu ko maseddi-seddi ni merata ni iyaro pura tapaccingi wae mapaccing tanpa campuran sabun dan sampo, nappa ni pake sampo. Ya, supaya tadi tidak tercampur, tidak menjadi air mustakmal. Begitu. Tabe anre guru tadi, tapattuju ka ko sala. Iyatu pojina ko maccerama ka nangka anre gurutta, supaya engka pattujuki. Itu, Pak. Alhamdulillah. Nah, itu. Setelah itu, Ibu, Bapak, lanjut untuk salat berjamaah. Meskipun sudah 30, nam engkaki alpa karena haid, maka itu masih terhitung, Bapak Ibu. Yang penting onna aja tamakalasi di. Iya, atau makkeda, "Ustaz, engkana 2 minggu ya, tuli macarri palengnga." Berarti itu darah istihadah. Dalam fikih itu, Pak, darah istihadah itu, maka kita tidak perlu mengatakan tidak salat. Harus kita tetap salat. Ko isseni normalna siminggu, tapi karena istihadah darah penyakit, maka silahkan Ibu pakai pembalut baru ke masjid, boleh. Ya. Di, boleh. Jangan sampai sama dengan santriku, Pak. Ya, itanekku pembinana, "Mandi kamu lo massempajang, haid. Kapan ko haid? Mulai dari tanggal 1 sampai tanggal berapa?" 15, Muhammad. Ne dissengi ro sengi darah istihadah. Iya, makkedani pembina, "Jangan sampai bocor kammanu tu paling masengi. Macarri palekko, ternyata darah istihadah." Jadi itu Pak Budi, hati-hati ibu-ibu ini. Ya, jadi silakan bersihkan, mandi, baru kita lanjut untuk sholat. Itu Pak Bu. Tabe, tabe. Ibu, tabe. Saya yakin Ibu pernah mendengarkan juga hadisnya Rasulullah. Sering ada ustadz yang menyampaikan, bahkan pernah keluarga saya dikirimkan video, Pak, terkait perempuan tidak wajibnya sholat berjamaah di masjid. Biasa, Pak Budi? Biasa, Ibu, di? Makkeda, iyatu makkunraie de' naparellu massempajang ri masijie. Yero yapparelluang adalah laki-laki. Betul, Bu, di? Tapi tabe. Tabe. Iyatu seddi ada, engka tu saba' napoi Nabitta. Makkumuto akorangnge, narekko ipaturung, engka tu saba' naipaturungi. Makanya ada istilahnya asbabun nuzul. Okko akorangnge. Okko haddese'e asbabul wurud. Aga yaseng asbabul wurud? Saba'na napau iyaro Nabitta haddese'e. Iyaro wettue memang, Ibu, tabe, engka metto haddese'na Nabitta napau iyaro makkunraie, narekko engka bola, nappa engka to masiji sedde bolana, maka itu perempuan utama salat di rumah. Ya, itu di hadis. Bahkan kalau dalam ruang tamu, ada kamar dalam rumah, malebbipi makkunrai laleng kamarae daripada ko ruang tamue. Itu memang, Pak, ada hadisnya Nabi. Dan itu sahih dan itu diakui. Tapi ingat, aga saba'na iyaro Nabitta napaui, makkeda iko makkunraie, aja mo berejama ko masijie narekko engka mo bolamu. Karena dikhawatirkan pada waktu itu, Pak, di zaman jahiliyah, ko engka makkunrai messu, biasa asenna mani lisu. Aga yaseng asenna mani lisu, ada yang dibunuh, ada yang dianiaya, ada yang diculik, ada yang diperbudak, dan lain sebagainya. Sekarang kira-kira niga melo culiki? Nah? Nasisseng manenni tekku masijie. Sisseng manenni ke Serumpun pae, Kecamatan Tempe. Ya. Baru ini negara hukum, Pak. Apa yang kita mau khawatirkan? Masijitta makanja, maccenni manekki passehe. Iya. Untung kamu to, tisukku pale. Ya, ada ibu-ibu majelis taklim yang perhatian ini. Terima kasih, Ibu, di. Nah, ini, terima kasih semua. Nah, ini, Pak. Jadi, kenapa Nabi itu tadi, itu dikhawatirkan. Nabi mengatakan demikian karena dikhawatirkan perempuan jangan sampai kasi asenna tongeng mani lisu. Itu dulu, Pak. Hah? Makanya itu kita yang bermazhab Imam Syafi'i, tabe, As'adiyah bermazhab Imam Syafi'i, Darud Da'wah wal Irsyad bermazhab Syafi'i, NU, Nahdlatul Ulama bermazhab Syafi'i. Kita memakai kaidah usul. Apa itu kaidah usul? Dalam kaidah usul fikih, engka yasengnge nasikh wal mansukh. Apa itu nasikh wal mansukh? Hukum yang lama bisa saja tidak berlaku karena adanya hukum yang baru. Terhapus iyaro hukum yang lamae nasaba engka hukum yang baru. Artinya apa, Bapak Ibu? Iyaro Nabitta memang natteakki nasaba dikhawatirkan engka macculiki. Makanya sekarang siapa lagi? Tidak ada lagi kekhawatiran. Artinya tetap kita meyakini perkataan Nabi karena kita adalah umatnya Rasulullah, harus meyakini itu. Tapi di sisi lain keadaan sekarang, Bapak Ibu, kalau ulama dalam kaidah usul fikih itu menyampaikan, termasuk Imam Syafi'i, ya, nasikh wal mansukh. Artinya bukan berarti hadis itu tidak bisa diterima, diterima dengan baik. Tapi persoalan sekarang bukan berarti kita menentang Nabi, tapi silahkan nasaba deceng narekko loki mai mabbere jama. Ya. Apalagi ko loki mabbere jama ibu-ibu, tabe, biasa itu ya begini. Tappa-tappana ya lumayan, maksudnya 40 ke atas mi. Iya, jarang-jarang tilolongeng anak dara. Iya. Makanya ko misalkan 40 ke atas umurta, tuli makkeda, mitauka engka makallolo culika, awwah. Kallolo sala culi mi iyatu. Di, iya, loki mai mabbere jama. Di, iya, Pak. Nasaba wakkitorengngi cocok amme naseng anre gurutta panrita isi, makkeda ko melo ko mite to sellengnge, ite wettunna malleppe tauwe. Magamo ko masiji tae. Ko malleppe penno tu, lantai dua kapa penno to. Betul? Ya, coba. Makkeda si anre gurutta panritae, oh, ko melo ko mite to mateppe e, ite wettunna bere jama subuh. Maga wettunna bere jama subuh? Penno mo, pada malleppe? Ndo e. Engka mo dua barisi, alhamdulillah. Dua barisi uranewe, makkunrai nulle engka mi sibarisi kapang tu. Nih. Iya, Pak, yakin dan percaya. Iya. Dua barisi uranewe, alhamdulillah. Iya, Pak, nasaba wakkitorengngi, Pak. Sama, ndak apa-apa saya cerita ini di kampung saya. Di kampung saya itu, Pak, terkadang kasi ko masijie yang hadir tinggal KDI. Aga iyaro KDI, katte doja imam mani monro. Kegi lo mabbali bolai siwa masijie. Engka lalo, Pak, alena tona bang, alena tona kame, alena tona imang, alena tona makmum. Aga nakko engka opa makke masiji. Yakkitorettoi Bapak Ibu, engka amma masiji, megangngi tianna masiji na to mabbere jamae. Apalagi di mega tianna masiji te, tapi yakin dan percaya, mega bere jamaah ko daripada tianna. Insya Allah, Pak. Iye. Kalau ibu bilang, "Ustaz, idi Ustaz, selain itu bukan hanya hadisnya Nabi, mareppa memeki idi ya Ustaz." Cocok nih, kita maklumi, ya mareppa, makanya itu Pak 40 50, de na gaga reppai kasi itu banyak memang pergi berjamaah. Tapi pertanyaannya, idi maloloe, apalagi mammana lolo naseng, de ulle nasi lo mabbere jama, engka kasi mammana lolo ka. Iye, dega hadir mabbere jama, tapi okko ammolika ammirajaka, engka muita nakokko naipa anakna. Aga ha massunaro? Okko mabbere jama, Pak. Betul itu, paling banyak laki-laki. Ya, tapi ko perempuan ya begitu, kurang-kurang sedikit. Tapi kalau acara-acara molika ya, sama miraja begini, bandingkan maki coba. Subhan. Tapi kalau degaga makkunrai makkui, Pak, de na sumange jamae. De to na sumange ustaz e, de to na sumange panitia e. Karena dengan adanya perempuan hadir semua begini, Pak, membantu panitia dengan suksesnya acara. Luar biasa, ibu-ibu. Terima kasih di. Alhamdulillah. Pada sedikit mappalece, Kak. Iya, iya, Pak. Bu, silahkan kalau tidak ada aktivitas di rumah, silahkan pergi berjamaah. Apalagi di bapak-bapak ya aja nih Pak Widi, silahkan. Nasaba iyatu sunnah muakkadah. Artinya sunnah muakkadah, satu anak tangga lagi menjadi wajib itu, Pak. Narekko wajib berarti de nasana sempajatta narekko koki bolai massempajang. Makanya itu sunnah muakkadah sangat dianjurkan, seddi mani level bisa menjadi wajib. Makanya bapak-bapak, kalau dua baris di sini, Pak, ko mega ki ye, mega ki masyarakat di sini, maka tambai pi jamaata, insya Allah. Maka di situlah terlihat, Bapak Ibu, assiddi-siddingenna ri kampongnge. Ko mega to mabbere jama ri masijie, berarti de na mega to sisala-sala ko tu. Iya. Nasaba magi Bapak Ibu, karena selain kita berjamaah ada nilai silaturahim, termasuk idi ri kampotta ye, silaturahim ta sisumpulolota makessing, nasaba ko de gaga pa pasti ko engka sibombe-bombe, de na lomai hadere koe. Betul. Tapi karena kita bagus silaturahim ta sekarang, engka manekki hadereki ye peringatan Isra wal Mi'raj. Insya Allah Bapak Ibu, nasaba magai, de to tulle kapang kasi malampe ladde ceramaku, apalagi engka na sija kapang maccerama. Yang kedua Bapak Ibu, ye suarai mammulani, na melo mopi taro-taro nasaba engka upa beberapa agenda kami. Insya Allah mana magi-magi napabbarakke Puang Allahu Ta'ala. Insya Allah na magi-magi di mana engka hadere, madising manekki sekeluarga, hajat-hajat kita diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tadi Bapak MC menyampaikan untuk langsung memimpin pembacaan doa. Makessing je kapang ko engka anre gurutta, siapa tahu ada yang bisa. Tapi, Fu? Ya, ko purani mappermisi tauwe kan aman nih. Ya, artinya itu, Pak, salah siddi itu, Pak, ko engka anre gurutta, ko nalenni permisi, silakan. Alhamdulillah, masennang ate. Yang kedua, ko salaki pale kan, nataggo muki matu, insya Allah. Baik, Bapak Ibu, sebelum kita berdoa, kita awali dengan bacaan surah Al-Fatihah. Niakengngi barakka'na Fatihah ta lo ri aleta, untuk lo ri sininna tomateta madioloe, untuk sininna adecengetta ri linoe. Mudah-mudahan tabbukka manengngi sininna pappidecengnge lo ri idi maneng. Ala hazihin niyah wa ala kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. Bismillah. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. E Puang, addampengi kasi mai he sininna dosa-dosata mai he Puang. Makkutoparo dosa ri duae pajajiatta mai he Puang. Masei Puang, maka ladde'na makkamase ri wettutta mai he beccu Puang. Ya Allah, balligh salamina ila nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. E Puang, paletturekki kasi mai he selleng uddanitta mai he lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nammagi-magi Puang, ilolongeng syafaatna matti ri esso ri monrimmu Puang. Allahumma jam'ana hadza wa jam'una marhuman, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. E Puang, abbarakkaki ki uleng Rajab makkutopa uleng Sya'ban. Nammagi-magi Puang ilolongengi uleng Ramalang. Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah. E Puang, pancajingngi ri cappa atuo-tuongetta nasaba husnul khatimah. Wa na'udzubika min su'il khatimah. Naekia mallinruki riko pasarekkuameng mupabeleki pole jajja ri cappa atuo-tuongetta mai he Puang. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. E Puang, palomekki ri gau engkata maneng matti mengalami namanya sakaratul maut. Wan najata minan nar. Mupabeleki pole neraka paccallammu Puang. Wal afwa indal hisab. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa salamatan fid dunya wal akhirah, wa afiatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizq, wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal afwa indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Rabbana innaka raufur rahim. E Puang, pancajingenni mai he Puang, iye kegiatatta Isra Mi'raj, muwabbarakkai pannenniang paturungi pammasemu ri wanuwata mai he Puang. Mupabaleki pole abala-abalamu, Puang. Mupassalamaki, mupancajingekki ko lino sa'idun fid dunya, bahagia ko lino, Puang, wa sa'idun fil akhirah, bahagia to ri akhirat matti ri esso ri monrimmu, Puang. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar, wa qina adzabannar, wa qina adzabannar, wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sebelum saya tutup, Bapak Ibu, saya mau bertanya, ada yang tahu di sini roti mantau, makanan khasnya orang Parepare, yang kayak bakpao itu? Oh iya, biasa, Ibu, di? Ko apa pella mega ko di? Apang. Iya, biasa ki makkebbu apa kapa di? De to na makkeda ibu reka apa melo ka balo Parepare. De to na makkeda engka mantau melo bage-bagengeng, melo mappodaki makkeda mantau na apang, makkoni ro ka apang. Wabillahi taufiq wa da'watu wal irsyad. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.